warahmatullahi wabarakatuh, sahabat kicau. Jumpa lagi bersama saya. Hari ini saya lagi ada di kios Abadi Beat Cibinong ya. Untuk lokasinya di Jalan KSR Dadi Kusmayadi, Ruko Cibinong, Gria Asri. Bagi yang belum tahu, nanti ada nomor WA-nya di deskripsi ya, untuk stok dan harganya. Yuk kita pantau burungnya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe-nya ya.
Kinoy masih ada Kinoy. Ada. Ranting. Ada bunyi. Bunyi apa ya? Kinoy bunyi Kinoy. Kinoy udah mau. Kecil itu loh. Cuma jinak loh. Iyalah.
Astra. Awak. Ini kalau yang ini Pak. Ini rapid dari cuman adanya di Thank you.